Ijambo ryankoze ku mutima cyane nk'iryumva iki civugo c'umukuru w'igihugu, ati: "Turi kumwe twese, hajya birashoboka." Rero nitwaba kumwe twese, nukuri nta kizotunanira. Nyakubahwa musitanteri, niyihe mvo nyamukuru yatumye mutavuga ati: "Imirimo y'umuziki reka tubaze tuyigize inyuma"? Kuko turazi ko abanyamuziki rimwe na rimwe bakunda kuja mu ngeso mbi, turabizi, uretse ko ubu biriko birahera, na cane zo kunywa ibiyayuramutwe n'ibindi bintu, muvuga ati: "Reka dufate mu mugongo runo rwaruka"? Imvo nyamukuru ya mbere nuko Ku by'ukuri, numvise uwo yabaye umusitanteri, jewe ahantu narindi sinzi ukuntu niyumvise, naciye Nivyo, ndakunda iterambere, mugabo hari iterambere riko riraza twita ko ari iterambere atari iterambere. Hari indi mico iri kwiraza itwinjiramwo. Nk'ubu ndiko ndatanga akarorero, hari ibitabo bimwe bimwe, ama dictionnaire za kazinduzi, bariko barakuramo amajambo papa, mama, bagashiramo ijambo. Ndababwira nti: "Mukeneye ko mutera imbere, genda mwiyereke abenegihugu, mukore ibiteramo, muhige sponsor, hanyuma abantu babamenye." Nawe ugenda uvuga ngo uri umuririmbyi, batarakubona uri kuri podium uriko uraririmba, canke wabateramishije, hari n'abumvise n'indirimbo batigira bamenya umuntu yayiririmbye. Twebwe rero aho tugeza Tuguhe ikaze wowe udahengeshanya kwama udukurikira gatanu kuri gatanu. Iracari yambonesha kure yawe, ruracari rwa rubuga wamusangako ibintu bigezweho cane. Nkuko rero musanzwe mubizi, dukorera Igitega muri capitale politique, ariko naho ari icicaro gikuru ca Sanisas TV. Ntibisigura ko rero tutatembera ngo tugende hariya na hariya kugira ngo tubabwire biba biriko biravugwayo, kugira ngo igihugu cacu tubandanye tucereka Abarundi n'abanyamahanga, kimenyekane mu makungu. Nk'uko rero mubibona, murabona ko uno munsi ntari jenyene, kandi murazi ko ntama nkora ikiganiro ndi jenyene, ariko rimwe na rimwe dukunda gukora ikiganiro turi kumwe na babiri canke umwe. Uno munsi rero twatewe iteka ryo kwakira bano bantu, nibaze ko vuba cane, mu mwanya muto cane, bagiye kuca batwibwira baribo, ariko ndakubwiye ko ari abantu b'icubahiro, n'abantu kandi bari mu mice igiye itandukanye, nubwo muri kumubona ngaha, ariko tugiye kuganira nabo. Turi mu ntara ya Muramvya, neza na neza muri komine ya Bukeye, niho twicaye muri uno mwanya turiko turavugana. Reka, nkuko ndakubwiye ko twatewe iteka ryo kwakirwa n'ubusanzwe arongoye ino komine, aba ari nawe duhera ko abanze aramutse, anidondore abariko baradukurikira. Ego, ndaramukije cane ariko barakurikirana ino mbonesha kure co kubingangurukana bumenyi Sanistar, twongera tubashimira kubona mwatugendeye muri komine yacu ya Bukeye. Natwe turabashimiye, nyakubahwa musitanteri, kubona mwatwakiranye ugweze n'iteka bidasanzwe nk'ivyo mwatweretse. Murakoze cane. Ego. Nk'uko rero mwamaze kuvyumva, arongoye komine ya Bukeye. Hama turi kumwe n'undi musore, nibaza ko wamaze kubona inyambaro yiwe, wamaze kwibwira uwo ari we, ariko arashobora kutwibwira kandi. Nitwa Irakoze Jean Marie Vianney, bantazira VY Zizo Season Market, nkaba ndi umuririmbyi yo ngaha mu ntara ya Muramvya, nkaba mvuka ngaha muri komine ya Bukeye ku mutumba bita Busekera. Ego. Murakoze cyane. Hama rero mu rwego rw'umuziki, nk'uko mwumvise ko turi kumwe n'umuririmbyi, ngira ngo mwamaze kubona ibyo tugomba tujemwo. Turi kumwe kandi n'umusore mujene afise amaraso ashushe kabisa, kandi ariko arakora cyane mu bijanye n'umuziki w'u Burundi. Natwidondora uraca umenya uwo ari we, kandi uraza kumva ko ari umuntu kabisa afise ico ariko aramarira umuziki w'u Burundi. Turaguhaye ikaze. Ego, murakoze cyane. Nitwa Sikhis Nshimirimana, sanzwe ndongo y'abaririmbyi bo muri Amicale des Musiciens du Burundi mu ntara ya Muramvya. Egome. Voilà, nkuko rero mwavyumvise, turi kumwe n'aba bantu, nibo tugiye kumarana kino kiyago kitaza kuba kinini cyane kandi kitaza kuba gito bivanye n'ivyo kigiye kubamwo. Nyakubahwa musitanteri, aba basore baragiye hamwe, biyumvira iciyumviro co gutegura igiteramo, ari naco natwe cyatumye dushika ngaha uno munsi. Babatera kamo kandi muranemera kubafata mu mugongo no kubafasha, kubahera uruhusha, no kubafata mu mugongo nk'uko twabonye mwabikoze. Niyihe mvo nyamukuru yatumye mutavuga ati: "Imirimo y'umuziki reka tubaze tuyigize inyuma"? Kuko turazi ko abanyamuziki rimwe na rimwe bakunda kuja mu ngeso mbi, turabizi, uretse ko ubu biriko birahera, na cane zo kunywa ibiyayuramutwe n'ibindi bintu, muvuga ati: "Reka dufate mu mugongo runo rwaruka"? Imvo nyamukuru ya mbere nuko ibijanye n'imico n'akaranga, tudasize inyuma umuziki, ari ibintu bishobora guteza imbere igihugu, kuko ubwa mbere na mbere iyo bikozwe neza biratuma igihugu kimenyekana. Nico gituma rero twebwe twavuze duti: "Runo rwaruka ruriko ruratera imbere." Ntitworeka kurushigikira kugira ngo ubwa mbere na mbere bashobore kwiteza imbere, na mwarega tuzi yuko batari bake bavuga bati turiko turarondera akazi, bagahiga kuri leta, kandi bashobora gukoresha ubwenge canke impano Imana yabahaye kugira ngo nabo bashobore guteza imbere imiryango yabo, bateze imbere n'ikomine, ndetse bateze imbere n'igihugu. Nico gituma rero twavuze duti tubahereze uruhusha bakore, twongere tubafate no mu mugongo, kuko nk'aba anya ba VY n'aba bandi ba Vinci K abantu twari dusanzwe dukorana ibikorwa bitari bike n'imbere yuko nari bwaje mu mabanga yo kurongora iyi komine ya Bukeye. Yes, ngira ngo muriko muravyumva ko no munsi hari ibintu bimeze neza cane. Nyakubahwa Sirisi, usanzwe urongoye intara ya Muramvya ku rwego rw'umuziki, ni ukuvuga musanzwe muserukira Amicale des Musiciens ku rwego rw'igihugu, muga mukarongora intara ya Muramvya. Kubera iki mwahisemwo komine Bukeye ko ariyo yoberamwo iki giteramo cuno munsi? Murakoze cyane. Kugira dushime, kugira ngo duhitemwo ko tubikorera muri komine Bukeye, ubwa mbere na mbere ni ikintu cyabidutumye, twabitumwe n'uyu nyakubahwa asanzwe arongoye komine ya Bukeye. Ni umwe mu ba misitanteri sanzwe nzi mu Burundi bagiye barakorera ibyiza baririmbye, kubera nk'uko yarabivuze atarajya mu mabanga ahantu uva mu 2014. Sinorinda kumbure kurondogora ibyo yakoze, ariko hari ikintu kigeze kuba ku baririmbyi, hama ico gihe yarababaye hafi. Amaze kubaba hafi arabafasha, arabwira ati ibintu murimo, ibibazo murimo, mushobora kubikora uko, mushobora kubikemura uko. Ico kintu rero kuva ico gihe umuririmbyi ari aho turiko turabiganira, twicaye mu gisagara ca Bujumbura, byangumye ku mutima. Ndavuga ati uko biri kose umunsi umwe uyu muntu uzomubona, tuzicarana. Aha rero ntaranarangiza, numva ndamushimira iby'imvuye ku by'imvamutima. Icyo cyiza yakoreye abaririmbyi natwe tugifise ku mutima. Nico gituma rero twaciye tuvuga ati ko biri uku, reka wa muntu yigira gukora cya cyiza mu 2014, reka uyu munsi igikorwa tugiye dukore cyo gushiraho abarongoye ama antenne muri komine tugihere mu Bukeye. Hama kandi ico gihe je ntivyashoboye gukunda ko nshobora gushika, mugabo hari intumwa natumye yazakiriye neza, azakirana urukundo egome. Yes, ngira ngo muriko muravyumva ko ari ibintu bimeze neza cane. VY nk'umuririmbyi avuka mu ntara ya Muramvya, cane cane ngaha nyene, aha nyene muri komine Bukeye, uti je nanje sinosiba akumbure aho navukiye mu kugira nte kugira ngo intara yacu, komine yacu itere imbere? Ku bisanzwe je kuba nashyitse ngaha n'iteka ridasanzwe, kandi no kuba bari ngaha n'iteka ridasanzwe. Ni ibintu nari narifuje kera ko vyoshika, ariko burya ikintu kirateba, mugabo igihe cyaco kigeze kigashika. Burya uyu munsi mfise umunezero udasanzwe kuba nashyitse ngaha uyu munsi. Rero nditeguye gukora ikidasanzwe kugira ngo ivyari mu vyifuzo vyanje biranguke. Muri make, ko umwanya ni muto, aho mvugiye muri rusangi kugira ngo vy'ukuri bitahurike neza. Kuba ndi ngaha rero ni byiza cyane, kandi ubu ndamushimira cyane. Nk'uko yabivuze, twatangiye gukorana imbere y'igihe, rero n'ubu twarateye intambwe, kandi n'ujya perezida asanzwe aturongoye mu ntara yabivuze yuko ubu yagiye aratuba hafi. Hariho ibihe twaciyemwo by'ibihuhusi, yaradufashe nk'umuvyeyi, akaduha impanuro, akatubwira ati mwabana mwe muriko murakora, kandi ibikorwa mukora ni vyiza, mutegerezwa kwitwara uku n'uku n'uku kugira iki ejo hazobe heza. Ku vy'ukuri numvise uwo yabaye umusitanteri, jewe ahantu narindi sinzi ukuntu niyumvise, naciye ndanamwandikira kuri Facebook. Nari wenda ndagira commentaire, ndanamwandikira umwaka kuri Facebook, ndamubwira ati byiza cyane. Rero ubu je ndazi ko tugiye gukora ibidasanzwe. Iyi komine ya Bukeye igiye kubera akarori yandi makomine bibaye ngombwa yo mw'isi. Amakomine yo mw'isi. Yes, nyakubahwa musitanteri, mwakoze. Kwanza reka mbaye ndabashimire kwanza ku mutima mwiza w'urukundo mwereka ugwaruka ruvuka mu ikomine ndetse n'urwo mu gihugu cose c'u Burundi. Hama mu kiringo mufise muriko murarongora ino ntara, ino komine ya Bukeye, murambabarira, mu kiringo mufise mwipfuza ko ugwaruka rufise impano zo kuririmba no kugira utundi tugenegene dutandukanye muzozifata mu mugongo gushika ku rugezo rungana gute? Murakoze cyane kuri ico kibazo. Mu bisanzwe twe tugiye kuraba muri no komine yacu ya Bukeye, dufise abaririmbyi benshi, harimo n'abaririmbyi bakomeye, harimo n'aba n'abandi kumbure batarashobora kuja hamwe. Twebwe rero ica mbere na mbere dusaba Amicale de Musiciens antenne y'Imuramvya. Ni uko bwa mbere na mbere banza igashyira hamwe abaririmbyi, ikabashyira hamwe abaririmbyi buri komine, hanyuma ikongera igashyira hamwe abaririmbyi bo mu ntara, kandi na cyane cyane atari kuvuga ngo turafise izina ry'umuririmbyi naka, muga tukababona mu biteramo, tukabona mu biteramo bagategura ama concert public bose bashobora kuza kuraba. Ni navyo mbere kenshi dukunda kuganira n'aba, ndababwira nti: "Mukeneye ko mutera imbere, genda mwiyereke abenegihugu, mukore ibiteramo, muhige sponsor, hanyuma abantu babamenye." Nawe ugenda uvuga ngo uri umuririmbyi, batarakubona uri kuri podium uriko uraririmba canke wabateramishije, hari n'abumvise n'indirimbo batigira bamenya umuntu yayiririmbye. Twebwe rero aho tugeza tuzobafata mu mugongo, haba ari mu vyiyumviro, haba ari no kubavugira canke no mu buryo. Icyo tuzoshobora vyose tuzobikora, kuko bateye imbere twebwe tuzoba duteye imbere, na komine izoba iteye imbere. Nta mugambi wo gushiraho ikigo ca komine gihuza urwaruka rufise impano mwaba mutegekanya ko muzohava mushiraho, nimba kitahari? Ikigo kirahari, turafise CRAC. Iyo CRAC rero irakora ibikorwa byo kwegeranya urwaruka, ariko mugabo duca dusanga ari ba bana batonya, abenshi usanga ari abana batamba. Ni abavuza umuziki nabo urabona benshi baba bari mu gisagara ca Bujumbura. Ahubwo dusaba yuko aba bakora umuziki wo kwegera abandi bana batonya kugira ngo nabo babarerere mwizo ngabirano n'izo mpano, kuko burya kenshi dusanga abantu batandukanye bafise ingabirano Imana yabahaye, niyo kuri mugasanga barayifise, mugabo bakabura umuntu abaje imbere kugira ngo ashobore kubafasha ya mpano na ya ngabirano ija habona. Twebwe rero twarabahaye na programme muri CRAC kugira ngo baronke imisi yabo bakeneye kugira ama répétition biborohere, kumbure n'abandi babonerweho, hanyuma umuziki muri komine yacu utere imbere. Murakoze cyane. Hama CRAC irahari, kandi vyiza cyane. Mbega yo biri bien équipé? Mubona vyangombwa vyose urwaruka rwari rukeneye kugira ngo impano zago zishobore kuduga cyane? Vyangombwa vyo bihari? Nimba atabihari, nibaza ko muzoca mudodora mu nta, muzoca mwikora ku mikoro y'iwanyu mudakwije, ngira ngo muce mudodora ku ntara canke no rwego rw'igihugu kugira ngo Ego. Bo CRAC iwacu ntitwovuga ngo iri bien équipé gusumvya ayandi ma CRAC yose, mugabo turafise kabisa ibikoresho, ari abantu bariko barategura atari igiteramo bishobora kubafasha, ko turafise sonorisation imeze neza, naho ama baffle atameze neza, mugabo mixer ni nziza cane, ni nzima. Tukagira na video nini, écran géant, ishobora gufasha abariko barashobora kugira nk'ama répétition. Rero ibisigaye tubananye turaba yuko ico komine yokora canke n'ubushikiranganje buri bujejwe ico gisate co boheza ngo bagafasha kugira ngo urwaruka rushobore kubandanya rwerekana ingabirano Imana yaruhaye biciye mu kuririmba, mu muziki ndetse n'imico kama. Reka tubashimire rero mwe mwariko muradukurikira vyimva mutima, kuko mwe mwamaze gufata akanya mukadukurikira, muraba ingenzi, murabo mudufise ku mutima, kuvuga bafasha akanya kino minota kuva ku ntango gushika aho tugeze, ukadukurikira. Nukuri ndagushimiye cyane, ariko sinoreka gushimira abariko baraduteramisha uno munsi, no kuvuga ko twasangiye ikiyago. Ariko imbere yuko ndabasezera, akajambo nk'urongoye Amicale des Musiciens ku rwego rw'intara ya Muramvya woshikiriza, canke ari nk'ico wosaba nyakubahwa mustanteri wagiriwe amahirwe yo kwicarana nawe uno munsi, nakahe mu majambo avunaguye? Murakoze cyane. Icyo nomusaba yaragikoze, nuko n'ubundi ahubwo yobandanya ashishikara, akabandanya adufata mu mugongo mu bikorwa turiko turategekanya, kubera hari ikintu nk'ubu tugomba kuzobandanya dukora tugira yuko imico n'akaranga byobandanya bitera imbere. Turafise rero icyifuzo, kandi ntidukekerana ko azodushigikira, yuko mu mwaka uza mu kwa 12 hazoba hari umunsi wahariwe umuntu yagendeye imico n'akaranga. Yego, tuzobifashanya nawe, turabe ingene twomutora muri komine Muramvya, uwo muntu ahabe. Igituma ndiko ndabivuga, nivyo ndakunda iterambere, mugabo hari iterambere riko riraza twita ko ari iterambere atari iterambere. Hari indi mico iri kwiraza itwinjiramo. Nk'ubu ndiko ndatanga akarorero, hari ibitabo bimwe bimwe, ama dictionnaire za kazinduzi, bariko barakuramo amajambo papa, mama, bagashiramo ijambo parent bisigura umuvyeyi. Urumva ni naco gituma rero ico kintu tubwirizwa kugihagararako, kuko igihugu cyangwa umuntu atagira imico n'akaranga ntaco aba yambariye, ni nk'inzu iba yubatse ku musenyi. Yegome, ico rero nosaba hanini nico oye, kandi yuko yobandanya tuba hafi n'abandi mbere bamubonereko akarorero, babone yuko umuririmbyi. Ari umuntu afise iteka n'itekane, egome. Yes, murakoze cyane. Hama akajambo ko gusozera, kumbure mwobwira isi yose, kuko ino mbonesha kure yacu ica kuri internet, urumva ko turabwa hose, aho se akajya kuko turaba bari ku isi yose. Akajambo rero mwobwira, mukagenda munaratiye intara ya Muramvya, cane cane by'umwihariko komine Bukeye, bariko baradukurikira. Murakoze cyane. Je mbere yuko ngira ico ndase, nagomba ngire akajambo k'impanuro notekerera abana batonya banje bakora umuziki. Abantu benshi bamenyereye yuko abantu bakora umuziki ari abantu baba bafise ingeso mbi. Ugaca usanga rero vyaragiye mu mitwe y'abantu, ugiye no kumubwira uti ugiye n'umuririmbyi canke ti tugende kuraba igiteramo ca naka, ugasanga igice kinini c'abantu babitawe kutariko. Twebwe tukagira duti iyo umwuga wose, iyo umuntu awukoze neza, uraba mwiza kandi ukamuteza imbere, ugateza imbere n'igihugu. Umwuga wose uwukoze nabi urakononera kandi ugacafuza n'igihugu. Twebwe rero tubasaba yuko bogendera akarangamutima, bakagendera discipline, bakagendera imico kama myiza yaranze Abarundi. Hanyuma gutyo n'umuntu wese yahora avuga ati umuziki nta kamaro ufise, akavuga ati umuziki urafise akamaro, na jewe mfise nk'umwana akaja mu muziki ni umutera intege kugira ngo ashobore gushikana izina ry'umuryango, izina ry'ikomine, ry'intara, ry'igihugu kure hashoboka. Nicyo ca mbere je ndabasaba, kandi nkagira nti ivyo baramutse babigendeye, kuko burya discipline ni ikintu gihambaye, nta nahamwe udashobora gushika, aho wifuza hose urahagera. Hanyuma rero ibyo navyo turatera bariko baradukurikirana. Komine Bukeye ni komine itekanye kuko mwabibonye, kandi ni komine yifashe, abantu bari ku kivi, kandi ni komine igendera imico n'imigenzo. Ibisigaye dusaba Imana yuko bano baririmbyi bacu botera imbere, kugira ngo aho bazovuga umuririmbyi wo mu Bukeye canke Muramvya, intara ya Muramvya nayo nizobivuzwe n'Uburundi buzoba buvuzwe. Twifuza rero yuko batera imbere, bakarengana n'urugero rw'intara, bakarengana n'urugero rw'igihugu, bakaba abaririmbyi mpuzamakungu. Hanyuma nabo bamaze gutera imbere bagaheza bakibuka aho bavuye. Yego. Murakoze cyane. Mbere yuko ndagusezera, nyakubahwa musitanteri, bafise abaririmbyi babiri baba legend ngaha mu gihugu cyacu Burundi, kandi abatari bake barabazi. Hari uwitwa Sat-B n'uwitwa Fizo, andi hojeje bakidumu gatoyi, nabo bariko barakartona cyane, nabo bariko baravugwa cyane ngaha. Musitanteri, ubona hagati ya Fizo na Sat-B arinde kabisa avuga ati jaha aranyemeza? Oya, jewe mu bisanzwe ntazi ntabeshe, naciye hirya no hino, je vraiment Sat-B ni umuririmbyi nkunda cane kuri irya jwi ryiwe, kandi namukunze kuva agitangura kuririmba. Mugabo na Fizo ndamukunda, mugabo umpitishijemwo kinotora Sat-B. Urakoze cyane. Hama turagushimiye VY kuba mwafashe kano karyo muratwemerera ko dushobora kuganira. Ego, murakoze cyane. Nanje akajambo ko kurangiza novuga nk'uko abivuze, ku by'ukuri icyo nosaba ko atwemereye kutubera umuvyeyi, natwe tuzomugamburukira nk'ibibondo. Burya umuntu kugira abe intwari ni ikintu gihambaye cyane, kandi burya nta muntu azoshobora kurongora akantu na gatoyi atari intwari. Hari ijambo ryankoze ku mutima cyane nk'iryumva iki civugo c'umukuru w'igihugu ati turi kumwe twese hajya birashoboka. Rero nitwaba kumwe twese, ni ukuri nta kizotunanira, tuzobikora mpaka. Yes, tugushimiye nawe wariko uradukurikira, tukubwira ko iyi iracari the number one, iracari Sunny Stars TV. Ntacyo tutazokora kugira ngo tugushikire mu mihingo yose y'igihugu, kugira ngo tukwereke ivyo utaruzi, gutyo ugume uri update n'agahwana. Sunny Stars.